Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli Nyali na koronya ramba Chenkor kunga MC Megi Make sure kwa watch the show kunga Gusii Urban Blaze Ogo toka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asichingero Chabasai Mama woyolo jirani ananimada Amejibeba mwenzenu minapagawa Kunga fake star nyagote bagagu nga jirani aso muroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami Tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami Aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Rumba imeburera ya rumba Wana mapambala tupatie nyama choma Kila mtu mikono juu Wana mapambala tupatie kachumbari This is rumba nostalgia emeburera the really rumba nostalgia negentoko igukego swapaka the bone marrow to the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamarwoba, na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi Neji County chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turinikirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu gutwakire simi asinamba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cy'ubwiciro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi
Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asedekoda ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbiamano wano mwancho morero Ndizi TV andonsi asoberte na nemambenki ya to kwarigania asumoroberi Ensakia bono mambia dituko ne dia Alhamisi buna botambero maidena Alhamisi yerichiko twemanyi richiko rituko dia Alhamisi botambe na nyasatu ancheire twasoire ime yomoroberio do kwaria nikiandike komi andonsi asoberete osoena into uchaka manaintwe asemambi yabonia ena Ndizi TV bwansumosi omoroberio Ensakia rituko dia Alhamisi tarehe ni 12 mwezi wa 10 mwaka 2023 yakadorojena omwaka waendeleze konya kosuka ngwa erode ine ngakinya saa ya koroberi gokoro mwaka uyo ayekwerobeire nabora na tora ikirani biri kwa tarete ko ikirania omwaka uyo amatuka yatigarite asini nonya rwo ikirania ayo onsi nayo maite ngakikwerobeire indonyare koko yokora asinjira ya bene kero monta asemereze na ngoyokora tole asobwororo na se obuye omwachumurira kwabokire ngakikwabokira ngakikwerobeire litukuliao asemambi yabona to kwarigani osoime Ensakia litukeliga tuchaka manaye nantokora manaye ase imambiega wakire bia omwancho morire wetasene kya Ndizi TV to wakinya sangambia mono atwanche nande tumiranire ase mambi ya lero litukoneria Alhamisi omwancho morire litukolie chiro ase orongorwa Kisii osirwa Gusii ase abantu bakumira na gari chiriri ya daracha yoto kumwakenya sangambia mono atoikiriri tukoria lero ase gekeiga tumiranira asembeo asomorobiro no Ensakia ne egetasene ne kya Ndizi TV na bwo gwansu bwo mogosi igoso asomorobiro tunyale gosangamo tunyale gosemania tunyale gotebanya nabo igokumanyania na yagendereta asense ya Kenya na nena soro gongo rwa Gusii iganda nsi asoberete ndenge tibono ase ole andonsi wasoire kwabukire kwasoire meyomorobiro iziriyo tuchake asobwamo iri gotumanyanga bono wasoire asomorobiro go sentora monaye tutumire ujumbe iri gotunga twachakire ekibago pamoja ose twachakire Ensakia asenchirere eyo bwamo eri gotwikira nigo gotutumira ujumbe ase SMS enamba yesimi ali ase screen yao onaboigo oswe ase ensemerio mtandao onyale kostwa ase egetasene kya Ndizi TV abwase batumanya kaine bona Ndizi TV News Digital onyale ko like onyale go share nabo go share eri abasani bawo bamanyenga omoroberi Ensakia ochakire eri onyale ko like comment yao gotumanya bono twasoire ase obwamo nabo igo bali sechinso cha moiko nabo gosona nyase ensameri ya YouTube nto live onyale ko comment onyale go subscribe ko ntora subscribe bali abagani karibu sana yeso agotonyora muna Ndizi TV News umwancho morigeria tumanyanga kwabokire tototigotigonde karaire yaya totigara koreire omorobiri Ensakia no morobiri gwata mange amaya ayala ko akoko moyo ase okogendera gochimotu Abio sana mwanchu morigo nka yoberete twakwarganirio soime yumurubina wasemerwete na kwabokirbiya na nyasa wanchire twareri tukeiga lia Alhamisi tari raisi ekiarambare bagane tikori kabona mambia korende asengenjo yeria neria
mbarayiga bale babokire bono mambi baigwete birukunyo baigwete bale bobe baigwete maleri gosomo tungo batiri gose baigwete bikore ne nyasaye otwanje twareri tukeriga andonsia soberede etokwaria ni kiande gikomi osoime yumoroberio tojaka monae ase mambi yabone joshouta buna botambe nerendera bayito kwene kuna mariogine chibija agocheira senjera yabene kurwa sense mirinde ye studio erinde umoroberio nyare ko saseri kabisa koruboni gambaka chinsisito chia abone mamina botambe tukoli Alhamisi neri tuko lierichiko wakiri wanakuwa wanafika ndani ya nyumba ende tuakwa na abere atatu asense meri yerichiko ende kwe manya umetembu ya kwe manyina lichiko ndilieri ntwaro jino ena sense meri ya mondona jeteka mbiro gotanga machoni kwenda sense meri ya 80 ntwaro jena omuraibuense obekire chibiri gete oasendri chiba machiko mjiri jeje ayonzi kikoragense yemo ya abono mambia ekaraba wakiri bawika studio ende tuakwa na abere atatu nyorandara sense mba imitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital bawika sense mba ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News amalita yuko yalike asense meri ya Facebook ikori kamalita yonsi kwa magotonyororo puna Ndizi TV News Digital wakarwekira sense mba ya Facebook you like you comment and then you share wakika sense mba ya YouTube yokori kamalita Ndizi TV News kwa likira malita yo na aro ikari bina tora subscribe menda subscription yabo boy go beke notification kwa beke notification oseke ngere nelina ekero umuroberi yo chakire nigo kumanyiwa muna umuroberi bwensakia oschakire kwa tumanyi kabisa ntukwari ndia mange ase tukurira ntubata magaseti ntubwate ali akorekanide ayebiro naroro boy go ntochiko twara gwakira lina tekire ko tebya ase mambi yaboniga tutumere ujumbe yao tanga kwa bokire na kiroberi tukurira ria Alhamisi omwancho muri asege kekigani goto kwarigania ase morobiro bwensakia ni goto gotenga swaime no rio utanganire go ase morobiro bwensakia to SMS yao itunyare koranga aye na watanganire ase morobiro bwensakia gose kwabokire emambi yabono iri gosanga mona intwe mwancho muri abantu bakuruchinsa mochiria chanyamachi chisemo cha South Mugirango West Mugirango ngai more swaime yo morobiro bwensakia abantu baraganga abantu baganyankongo ngai moberete stage miwa swaime yo morobiro Nyamira County ito ngaki mogendrete swaime yo morobiro mutumanyengo ngaki to bwente ko bwange ebintu osena kebintu bigendrete asore asogo osogo tumanya nigogo swaime yo morobiro kwatenga waire na ikira ase osense nke yensakia twachakiro morobiro asenchera ya bene muno yo mtawo tenga ntochikomanya amange ntochiko kosanga amange osemania boigo gotebane osekumanya ni ali agochigo kolekana asense eto ya Kenya unatorigerete ebintu nebinge bigasene gokolekana omwanchu murigeria nanko tenga botambe amatuko ngosukane nsengo asene gosuka nomura igwensi nagasene gokora amagendero ao nebintu mbira agasine kubeka gosemika kati kitaba sene kubeka eliko nekingensi ya Kenya achire motwe ayonsi ntocho kumanya ekire wika asenga kito kumanya ayara gendrete nabo igochinga kichiri chigo ika enseria yemo te kumanyanga ya magazeti ninkikeri muri keiro na yarororo ntochukwa soma magazeti eri kumanyania nkikigendrete anene asoro gongoru a Kenya ose ase ensengima ugumna torigereti enseboniga chisegi nkwane kiguchire chinsemo ao chinse nabo igona yanda mange mwanchumureria egenteki orakore no guikaranso ike eri nyare gosanga mona intwe nabo igo totebyanga twasoire Ensakia asenchera ya bene Ebiosano mwanchu morero Ndizi TV kironde tutubwatia simambi yabona nimetena mashabiki yetu onsbi ndubati timu banakosa team following tini chini ya maji na team diaspora muko wapi mwabogera nimetena manyakero ito gene digisemba kuroza nzamiri ya diaspora mwete kisemba tora akakura ene tuko chenji to manyakero yona yo manyakero go ito ekiagera intuits not a political endo meten toribana siasa iwana yo manyakero ito kwene kibina bali bonsi bara sensema ya diaspora basoire ime yomoroberio bwensaki ngikiragere origerio moroberi bwensaki kirari tukira Jumatatu kiri tuko ria ichuma omoroberio yo na rokrosa ri tuko riao ogotebina ari akorekana tiri tuko rigoro na ari robere irero nende ari akorekana angyo kyagera ntundu bwato manyi bugo tiokerana kumanyana ngera akorekana angyo yotoka tena katika asomoroberi bwensaki no krosa ri tuko riao tuko na mambo matatu tali ari yo morai bwense kolende na mangana atatu yoboraria ni goto ku educate twa ku inform na ku entertain
Neri tukiro kuwenta tintori begete angyo asese meri ebwato ke free Friday. Kolende to kwariganina oyo na romorobiri okorosari tukiro. To tena siku njema uonekana asubuhi. Isipoonekana asubuhi utakuwa umeumia gosonyo na gwachandegire. Maiteba umuntu sokara alia ote abone nasokera okugoro yani okugoro ite natangani okobe natangani osenga kiyaba lakini ndende bono gano otokorosari tukiro ebe nkwabokero kobokokobe obe nkwabokero kuya eto kwarigani to tena bono tetroseri tukuriao to tena bono amange naroro agende to korkana amabe ayanda maya lakini tigamaya aingira amabe umetena bonyana nkwaboka kobwate birukunyo nkwaboka kobwate stress no yabona kwabogire orojina no musubati obogire bona mambi obwata abana bakwa school abanyara bana ngwero roje samatem gosikwanyana no abana mbabwate kibakori buno bumabwa kongirega tuita tuechaya tuekora nyasaye namanyete kire destiny yo mondo na nererie emegano neto gatwakara mondo taina niga chandegede lakini agaika Ninjo debialina anyasaka mwanjira agaika asaikire naye to kwa moyo siku moja utafika aliasuta kile to goika na bora ikorro mwalimu wa maths yako wapi tena to goika asigete lakini wana hapa ni wapi bia sana asimambi yaboni ina ndi Steve wansuma usituma SMS yako toyesome asipratform jitu aote ina ambe hiyo ya 079219 0792192834 ni namba yetu ya studio asimambi yaboniga otutumira uchumbe yao edinde twaye soma asinjira bene kolende so imeyo murobiri bwensakia murobiri mabao kabisa buna badamga tena intu ntori kubwati abana barato bwatie sisi tukombere kabisa pamoja igo intu ntori kubwati bande ntori bakora buna abandi bakora kolina barakore buna bakora kabisa mwancho murigeria igo buno yomtago tinga swase omtandao sase esimi yao o benda sense media SMS otorikire SMS ase nambera se screen yao iri nyale watu tinga wasoire ime yo murobwensakia watu achakira aseri bwa iri mongo sukatorego chimotwe mwancho murigeria Igo ekere tugendrete ase egekekiga na manga gende tokoreka na senseto ya Kenya na kumanya bwatanganki nduchukwena na omoyo ase nse yiga nige ebinte ebinge bigokorekana nigo abantu abange bagendrete gose gukwa omoyo gose gosirie yani hope igo anjira ya moto orunda kumanya mwanchu murilia konye gotegete kumanyanga gose kwegwa omoyo eriro nyale gosiko gochimotuso ne yo morori bensaki toena na omoyo tubwata na amagoka sobwamo erinde tunyale gosuka motu nakyo goswa ime yo morori bensakia to SMS yao asina mbere ase screen yao na boigo so ase mtandao ase meli ya Facebook nigo gotonyora buna Ndizi TV News Digital obekega egwe comment yao na boigo na boko like na bogo share erira na basani bawo bonsi bamanye na goikaria sense meli ya YouTube na boigo na boko yara go subscribe kwenye tara subscribe okuna kengere keri endinde kwa manyigwa ngabono chinsa chiri chinsa kena chechi goseki ago tura metendiro rasundo konyore otebenga na bekiri aramu nakini aramu yonsi nero ete lakini kengere keri nabogiye kugotura batinga bono Ensakia ya chakire igo okotonya buna Ndizi TV News asense meri ya YouTube nabokolika comment yawo gabo entunyale kumanyangana otere asobwamo igo to wasagotigara maiga asomurobiro bwensakia eketo wika ase ebiro amangana to gukwanera mangana to gosemania twena no moyo anda kemete nabo konyora nga chinsa chinde kwa nyalire gosiria gose enomo goswa kwa tukutire imani yani to ebintu mbire bigoita gosama temu narago cha sori kwanyora nga andake kwa beiro omoregaregu to kunyara ko make decisions to kunyara gosuka gochimotu kwanyora yani ora sore egento kego itomoya sana gose bintu mbire okonyora ogwitira asobogima bitali okwa chinguru chugosuka motwe andake gose no monto osasa na aso okore kibago akagote babo begose ose yani ebintu nebinge bigo cha asobogima bikunyara gutwite myoyo na kitobere tegeiga abuna abararie kurwasigita sene Ndizi TV asomoro bwensakia toke tochakari tuko twachaka ase okwena na omoyo egintu kirato sikigo chimotu twena no bosemi na kitoko gendera mutu na kitoko ekonya ase amagima aito na umomanyete omotienyo yoni goto kwanira engana ya guse engane ya discipline ase engane yo yechimbu cheito ina mangana mange to abe to gokwanira to gosemania wocha igoronto kwandete igoro yabasani gosenga naki
ebintu biri okora osaba sani bali utanabwo nabo chimbu chao show me your friends I will tell you your character bona omwancho murigeri aina gati yali tokokosemia tutatageti onyale gweterwa iko tubasa komoja nguchikoto oswatore asense amoye birege kagetari egetambe iko tinteti oeteru nengana ya rero engana yale nengana ego shukogosegeta onyale wesukia motu ase amagendro wose ase ense yiga tomenyete iko mwanchu murire swaso mutandao go asense media Facebook na Ndizi TV News Digital iyo nyale utorikera uchumbe yao otinga wachakire gosenole email Ensakia nabo igo ase screen yao enambanere rororo mwanchu murire yatema konye tume SMS yao etunyale kwenye bekembeo kumanya ngano tole asubwamo nabo igokere wika asense media ya YouTube Ndizi TV News na gotonyora onyale kubika comment yao nabo igo nabo ko like nabo igo nabo ogoshare ili abasani bonsi bamanya ngano le asumurobiri obwensakia osumurobiri obwensakia o chakire muna botambe Ndizi TV News nabo bwansubo mu Gusii Abia sana mwanjumuri bana okora igo bune mechende okora lakini tokora bune mechende tari gokora mwanjumuri on Ndizi TV eto kuarigania senjera ya bene kabisa ingia ndani ya mchengo maitene korosari tukuria ngakikwabogire kitete turaiwa na kikwabogire na kibwero bere tukuria ebinde bya usambire mono ya mbigo samba ikobono so ime yumoroberio asemambi yabone chitimu chaito igo chonzi ingia ndani ya mchengo babo kemiso imotangi kuruchense amajirja nyangogo mukoabi kirisi arogo kuruansa mayaraganga ngwande tingwano rasense media marathon county ya Nairobi timizo wachire usinondete kwerobire simuni ya tuti kuruansa media nyamakoro nimbate kefa kuruansa media Gisima kiongozi vanionsiri yope shopesha kuruansa mo ya nyanguso kwa engineer finished Maira umeamuka umeingia ndani ya mchengo nimedeno mochango nimetusitu kukiokare alia asense media getare asu umeruberio chikoenia omogaka olioka bugire tureli kabisa ali ongoge monyimbo ningaitena nere na chai niguri ngaitene tukure Jumatatu tarehe 16 I think so engineer na bagontebia ikenerisha bikirie jirene TV arenge sana konyoro roire bota ramubwa iko keston jani medena masoire myomoberi abigairi nyonsi andugate masoire myomoberi ayungati masabiki ali gati ya bange Chelsea monalikoruke kwetu hotel umeamuka ama bado hujaamka iko boka so imeyomoberi ase omoroberi bwensakia oyo otayo andons kurendo ko yanyora imeyande Steven Robo ansumu sekerenga yeto no korosari tukuriao jamsingi torosari tukuriao tochaka monae nantokora monae neba kende gyosiki abeire ya ntuyo tuwarogo semeria muna nyasaye nara monaitwe mbakomwe ngokoira ndaje birase idaika gatorore na nara rero tokora kwanira ababisambara bado sembayo Ndori vini morali ya karantena awezi tuambia mahali aliko kwa sababu ya maadui. Kuna mtu wako Nairobi tataketi acheka. Esa alia maitena babisa na abange bale kalia. Ya. Babisa abanga kitoko bakora. Handi ngomo bisa. Ayenga ke dori ko maitena ngomo bisa. Omobisa ase osibona kolengana na ncho omobisa no montori otamaiti nkyako bangirete yani obwato bombo chugo chasole. Kolende abantu mbalikora kinga ngamba bwato bombocho kolende abasani nana bagocha baba bisa no mwete ba akoba nonye eketoko ligya sense media bibilia lire ikali yalenga ngina nyansaye nana lya nchukuteka bomo bisa lya tometuko cha sense na lya chiteka bana ndi bono abutokanya nabo aba chishetani yani na rolinge ni ko linge agacha akabe shetani igo bana no mosani oyo iga tokomanya ndi akugonchukina ndabo mobisa igo bona mobisa no motere yo mwasoro ngorwa Gusii agota bangamu amabere na gyo rumanye mobiso ekardo te koso ase yebiro asema ngyo rumanye mobiso ebintu mbire agokora akonyo ogose otete ko chakano na murubiro getebwe kwegendereria kwanyora nga mosani oyo batagotakereti tagotakireti kegima kabisa iga yani arema mincha gosego arochenga egenteke naboke ko chikokonya sama tukali moto lakini ta ko gosegeta tenga ki ya tiganko enone bese konyene bese ko ganeti ako enone bese yega ogenderere goseko nyene no moyo ganeti umete bintu mbiro ko ganyo moyo monta watenga ki ya gendera utafanya nabo ko nyare egenteke kora ta ko tebigo kwanyora ndake ote obwate meroberie miya gose
chinsa chinde omobisa nabako kote inga igente kineki wokora kolende gente kinkirikia omobisa nabako kongaina nabako kongaina manjo muri ndate okuburira asimambia bone omobisa onoro dio ngakio koromaina ono monto ono omobisa entagete omayena omobisa ningo hanga kio koromanyo omobisa o maetena mosani ngakio difference between a friend and an enemy ingo omobisa no ororio yo entagete torigere na omobisa no ningekerengera kiao asaye birobona mam ngakio kora omanye omobisa no ororio yo ogochande omobisa ngo chanda ostari go chanda nande ngige kogera omobisa osoa asobogima bwomonto ndio monto akobo omobisa egerete Dorcas tena omobisa na bara omosanio nande ngikiragera omonto abe omobisa ribero ogotwara ribero yani omonto akotwarete ndamo motamanyeti bona yorocho no musani wasanga oyo gotwara ndamo mune no mobisa gose maite ntobwato munyaibero tobwato mobisa omete tokubo munyaibero tari omobisa aya nabo ikororo musani oro muyara kini libero lya orire igoro libero lina likogera ekiro bwate libero tokugani muntu ndagwete tukugani muntu ndagenderere nakika kwera bono kwatwara obobisa biasano manjo muri rauti anda kwira wikasi kitabu kia Matayo emeronkebere neyemo tusome 33 alia kare Matayo emerongo 21 ngosome alia 33 torarigereria sinini omobayeno noro omete go Jesus Christ anjete kutumeka kibara bosana bago kugena kabisa alia akorona hamugano nora abumo nataka turasigereri omorengani bw'umugondo bw'emesabibu oigwena ngakia babisa gite bare nkabwo batare korigereri amba bisabudi anda turasoma usosome version yeke songo na bekote ibuyo mete eke usigito nkebwate bo korikano begete gero nege kongege kobara kindi anda turagasoma ategerera omorengani onde narenge omonto orenge ne nyomba ere akarema omugondo agasimeka emesabibu emeao akayeta nanira orobago agakunya ime ororo agatera egetare akamitera emesabibu igone getare kiarenge akamitera emesabibu akagacha oruaki akayatananira abaremi agatanira abaremi akagenda orogendo and also mige songo na boko iguna inkie minute kabisa ekero engaki ya matunda ya chigoika ange agatuma abasomba baye ase abaremi banyore amatunda aya abaremi bakabwata abasomba baye oyomo bakamwaka oyonde bakamoita na oyonde bakamwaka amagena bagaita banda bagakwa nahende agatuma abasomba bande abange korwa bali kubwa bali beri tangani bakabakora boigo nahende they killed those people the same bakora tebana bali abatangani nahende bakabaita nyuma yayo agatuma omwana oye asibale ogoteba inabasike omwana one kolende abalemi bali ekero bache korora omwana ulia bagatebania barabu ase barabu oyo nere omunyamwando sasa mede bana badeno oyo nere omunyamwando nando otomirwe they want to kill this one kakitomoite omwando oyo toyoire bakamobwata bakamotuguta isikokorwa ase omugondo bw'emesabibu bakamoita ine koranje omonyene omugondo naki arigokora ngaki arigokora omonyene omugondo bakamotebia igo araite ababe bali ogoita okobe bono eyo Yesu okobona bali baitira abana baitira omwana bw'omonto oyo omonyene omugondo baitira n'abasomba bali atomete inki bono kiaganeri omonyene omugondo akore Dorcas bono omonyene omugondo nababonete aimuki gitambukiro kibwenere gitambukiro kiege yoborana bono tu akobona ninki inki kiarenge omonyene omugondo akore ekiagera otomire abanda batangani omugondo noyo yorenge osimekire emesabibu oire abaremigete banyotenenere bono go kirenga kierigesa ngotomara abantu na bono genda mokorigesa bali atigete omugondo baitira abantu bachintu ndaibere baitire mpaka no mwana bwo monyene omugondo bono ebukungu boriene ine ninki omonyene omugondo arogora korengana inki omonyene omugondo arogora
ale kubwata bya ale kubeka byara abantu bari abigeta abatangani bari atumete lakini baitire bari baitira aba bande nabo bari kubeka byara bayimukirwe gitambukiro babe kubyara kurenga oyinkorengana naye bona oyinkorengana orengane context ya Yesu ngubwatare ngabantu yae ngaki bono yaro ngaki are koba bono korengana rende na bono umubi metiga bono mubiso ora oyo mutangane metobeiro mubisa omuntu oyo bairo mugondo lakini abono baonjokiro manyano mugondo ekiaro tumira abantu bae obeiro mubisa lakini bono Biblia madena bakamotebia igo araite ababe bari ogoita okobe na atanane abaremi bande atananere abaremi bande omugondo ori bw'emesabibu abaraje komwa amatunda ekero amire abono moya bantu era danaki gorengane birengere moya bantu na tanganiga itete bari ogoita okobe kwari ari abantu abangao baraso ase omugondo ori korende Yesu akabatebia timwanya gosoma samarigona ligena liria abagaji bangete liabe ligena linene liekona lingane rinigo liarure ase omonene na lirolio nogokumia ase amaisaitu tugenderere gojime amange nabo gwesomera kurende orojena aye yarenge Matayo 21:33 orojo mondo osimekire mesabibu okoire mugondo by the way okoire mugondo na bono nyutenenere utumire renda abantu engagiriga sana bono yaki ena moiriga sadi kwa baitire bakure abantu tena babisa bale goze bado bali babisa Dorcas abo babira babisa kolengana no na mwanya bantu abo already babira babisa siki ekiagera yani basalire obosani boli bwa begetamo ningi cyabagita omugondo yiga wetere mesabibu eno mugondo yiga na cyababwata netiamo no monye no mugondo ya lakini bonekera anyarire kubuna machiko saitire bari atumire rende bachiko ko bakonye gose kwane kinga mesabibu eri yabeire ande baitire asa chintunde ibere ekeko kinga bona olentire yani ugotaiwana gati yabo ugotaiwana bona bobo bisa bwasoire to gontenga bo bisambo umuntu nako kosire itangani omwabire eri akabire ando ogendere tako kuite no naye obone bo bisa bwasoire kegera munye no mugondo no nere waboire ngaki abantu abambari gonkora no ninje kana oranyole kirenge kenene iko bategete emigondo ori bw'emisabibu igo no nere oboire ebona obo koiga tago chikunyara kunyako konkwana na barabu kindi yonse bosta akora yamerobiri inde yonse na barabu igobono obo bisa bwasoira bono yobero mu bisa byosana manjumere kero gosoma contest you kabisa onyirigiri kabisa abekero bakargo ito mwana bwo mumenye no mugondo ewadena umunyamwando igoje iwamine dina tutamoidedi bama dena umwana onere ojiko ineridi umugondo we badena umunyamwando igoja nere toko moita akwe mba moitede neraga kwa umayede umanjumere ekero tokoreria ase ibuna Gusii engonya ororena no muntu ori okwa mabere oja orana kwa kamire wakamire buya bono ko mora mabere ande nero ojigoteana Josh tata nero amabere kamago taura mabere igindi no muntu ngo jarme deno ko ngote abaringena no muntu ngo jarmo gondo origiri no ndagara yawo baitengo ja yanga yoma no mabere nabo montago ja engombe ikame kwa sababu ebirengere libiaye abwadebe bana atwasomere asemo gondoria baraba karana bone mesabibu ya amire biya bagatware birengere byobonche bwoko bonyene nago create nemiti gati ya barabwo no monye no mugondo maeta bindembire Gusii sana abantu montaho ikayani bo maeta mandire montaho ika bwera bono nere bono oikani ani anajiona sasa meno na ikire ongonya rino no montara America akera montara America ngoto mare kibese atrusted osino mwana mwabo gose no moibolioye gose no moirioye omonto oli we sacrifice otomaji abantu ba diaspora you can bear with me witness na nabo we sacrifice wato machibese omonto akwagajire nyomba kumbe monto ari kwagaje nyomba osoka to machibese omonto kwagajire nyomba lakini takwagajire nyomba eri kwa mutebete gose moigwana nete wagacha otumie ebintu bitari bitekira ini gose wagacha ase omuntu gwekenya muri tohota yabire yani teri standard eri wotaete wagacha gose ne nyomba kwa mate amabati amabarire rwanda ori y'amabati ari insepi ari no na amarabote abari tarengo yani o erinda agache nibo yende gose motigalere yani inero ne mbugete embe sana
ase rogongo rwa rensi yetu ya Kenya nigo twarore mejande yeko kora tema ngokoba trust because ekero mondo yabaete migondo it trusted these people but finally bamo frustrated baitira abantu bae baitira basomba baitira mbako mwana we ine ayo mondo wa trusted nere finally ojukoba engitiro sana umuntu yo kwasemeri na ngoko konyare that's why to semeri mwanya bando e trust ya semeri omonenya sai nere biego isiko bono context inga kisata ni bakarwita no monene napokorina to semeri umuntu olio semeredi bona nero gokokonya na nero gokorwa and then napokonyana umuntu nabo mwana oserwe school fees oyo semeri na nero gokokonya school fees ta gokwa Abako dena ya timbo aho koreresi akiatete omwana abesiko era koreresi kabisa dena ya ngaki kale lorango don't trust people trust God omuntu yoko konya at the end of the day nero mede dena ngaki omongana chinkwa abokwa gyo omuntu tomo lakini etakwa ingaki yao kegoika omedanto maro gotamba kingumbu omusetara jeyo yeriroje eyero tatzovia sesorongo roiturwa Gusii ekorende wewe tenda mema nenda sako tiga ekero wasukire step tiga koraba bande babe mbaisei badando si tu aja yotwara ega between the region de bua monto genda sigete ere atagete kinyoro getakaebe kwa manyora abantu mbare kinyoro by the way basomire abandana bakubekanamo noene bare no egere yo MC babeke noene karabat ose babeke noene bachake noene nyagitari ose bachake noene gento gete kira akonye community but bono omuntu gachira aliere werorina nere bone mboro nere obeire ebazu bwe babana yaya tengo tutware character erengia nande to respect abande omuntu ole antwara maskani tware mbwa erengia nabo igo Brighton commenta asayu ekiro togo soma se Biblia ogo ito monto te kolengani na ense tumenyete ta lazima ito monto goikakwe nabo kumoito moyo nabo kumoito moyo tagendo okunogoita yani no asina naro somete bagotenga obwa mono umuntu uri ogoito moyo kubumubiri eki aseki Wano goitira moyo turi kunyara kugenderera no genderera tokogenderera togosuka mutwe bona nabinga abantu bali batumetura kana bakaikaga ari bakanyora ngaki abantu bakabateiri ngana ritagerete yani bagakupyo moyo bagaku mbachiti no gotwara moyo boko chikote kwa yao monyene mugondo uri ngaki yari tonyorere iganega bagakwo moyo agatuma abantu bako enda ngoene kinga kyaba baguteba neke maene na bali bakatebigwe imintu bikabiko baitomo igo akonye koro ayo mubwe gati bari abantu bagwita abantu bando moyo aso okobekira mangana atayo ose aso okokora ibintu bitari ebiya aine embu etari engiya kegima aine embu etago konye tiago itomo amiyo yerenga gwaitire abantu mbalengota kwagerire batigire none chigasi kwagerire bati none chisukuru none chikanisa abantu mbaro maite batigire kogenda okoba ya abantu bande ebintu abantu bande bakwana engano okurusi umuntu rorango ni agacho omuntu osera amutagure ne mokonya suke motu ose omuntu jo arati kogendera pi nonye no obwate none birengera libyo ko bana no murayibinse otika akatukurigera nande enseme yababisa ngwakwanira abantu bande bagochibe basoa gusekera kwanyorire nibo kwaranga obwente koba ensamugite tubwente osanga nabantu abanse ntwaro chinga kiche chikura gose campaign charinge asense yetu ya Kenya mbare ntitingana bale gotenga abanabu dynasty abana hustlers korire ringane yenjare ndete egento buna obwamote botari obuya egati yabarayi eje korokinga obo bisabu gaswa agati yabona abantu amanya intenye na ababataka akoba agoteba abataka ne nabuchi hasola nabama abakonyora gwainse akonyora gwainse abana aba benibo benyarite nabo abona bakoroka dynasty igo mwancho murigereria temango gusanga tikagotumeka mariogo ari tegotuka mangana ria tari kunyara ko abantu moyo ekero okochora abantu koba gose abane beke class kire igoro gose babwate besa abana babwate nibo ekine gento getari kwa abantu banse omoyo babe kuibaba ikange batenga kito chakiramo abanye no murayibinse atebese nga serikali yae ni ago chakira abantu bali bense
abaimuki iguru bo ekintu tugende tukuganya atwene king'aki nungwimukiara abantu bonsi iguru ya sense yetu ya Kenya. Ebyo sana mwanjumurire ikintu twasoma bungena ki don't trust muntu. Oya semereti aba atigirito mugondo korende nabo babeire ababe baitira abasomba bae baitire mbakomwana ekera gutuma omwana ori ni adena kabaitira abasomba bane tigango ntoma omwana one gose mbamwa maskani asomunu beke nyambara badana agatuma omwana so that they can respect omwana we korende badi bagasomana badana ya bono omunyamwando igoje tigatumoite igobono don't trust people, you just trust God. Done biasara biao semerio monene narogo chaka bese mpaka ko yeribi narogo chate dena togenderera ahebone ndokona biko ko semeri kwao asomane tiako biko semeri kwao asabasani tiako biko semeri kwao no na asa bible bao don't trust no na ase familia tiako biko trust akiro biko trust yao asomonene ende oske gochibosio kiara maede by the way abaiboli mpato somet nana bonya no na abaiboli abana tuebira abaiboli baito amaene ndori ko bakonya amuiboli ere mede muiboli asakorara asume tonya muiboli bona akorara ase aye town yani go kwebisie duve ni go kwebisie managite mano okorare mattress buya okorara buya ebirugonyo muiboli ngorare bwake ebirugonyo bya monyare amagongo monyare go sitara libi hatuma I think muiboli Medo montongo jaro la mbaki mattress ya rara go jeans. Dibani mwana go swagati. Ya babune ege pande gesa. Ya so babune ban yani ego swagati mede ero ni ge kwera ibetoro bono ago tegaragati na rara ago swagati. Kaya kiringo no muibori ogake kwa mokonya bintu bibere bitatu. Mede karobu akire tari rais. Muibori na okonyete kwa minjo. Ebisibio muibori go se okora ko muibori hautaka wasuka go jibosio. Erena liako bana bono mwaka Jackson Makori osinde and agenda is just comfortable because bono digenda mugorire gentako taliero chikongorera ikere na irete chinga kija chabene agasoma ngaiga Joshua tabunara na duka bunara bono nduta geturire abaibodi wetu ngakyo lero muibolio ngochoreka kwamara agosota ke to muibolio chandega okera akure na libono gocha kumugorire sudi oso wewe tenda member yokolera kagisa ekera omugondo oyo omuiboli ni gato begete bune migondo ya masabibu intubuna intu abana tuakinde bono nae ne jinga kijiri utakire kwirani okaboko Ego mwancho murigere ano siasoberete tema oikange abantu bamino na tema gosiria obobisa ase egati y'abantu no bamino aseki ekyagera amainara asege kekega ense tomenyete asiye ikire nturi kumanya mobisa ningo lakini temango gotiga ko beko kwegena ko nene gochi asaba sani na asabantu osasa abantu bonsi ase ujumla tenga asabantu beke kwegena kwa gochi asomonene eri nari ekera bintu omete you trust in God. You trust in God na libintu byabo bikogenda buya naboko sanga ebirengera ligochi asaba sani kumbe kwanyara ngamba bwatekerengera likiya lakini ekere okobeka ibirengera byabo cyasinya sai niga gukora nanda uko au kobeka asa agia igo mwancho murigera yagende ko tome SMS yawo ase enambera se screen benya otei ingayi oberte ngaki musani montoki na ayekolengana naye na kyo maitu musani montoki asore asense meri ya YouTube ogoswabo na Ndizi TV News obeke comment yawo ororo urubirengera libyawo naboiga sense meri ya Facebook ogoswabo na Ndizi TV News Digital Uyasana ekero ko tete kogendra ego twara basani abango sababisabangi Leo twara abumeta babisa afadhali umanyobo yuno mubisa ko bwa kumanyo no musani era gini ekero tete kogendre ngakyo abasani otwara abangi osina babisa ababisa ngira ekero twara babisa banko babasani ba ko moyo ogendre gas ababisa Abiyasano mancho mureria on this TV ayuna yebiro twakwanire asemambi yaboniga bono nabo okwemanyerana mosani onorole mondo modana go pretend ogo pretend no mosani wale lakini tari mosani sasa ni wakati wa kujua mosani meta basani abangi nabo umuntu uri ukwete ko mosani nero beiro mobisa do dare gona ka tebina no dolphin morago ntena aba basani mbayo sikiza kuna urafiki by then on jengwa gina dolphin mosani tayo ayebie kana nyasao na aye oro omosani ekero nkeko gero mongina raito mugako muntu banyuma ndi bamenyenere myake mengo somo gaka aitomo ore to mosajo munga ingi geko gero iko mosani mbwarengo hakuna urafiki siku hizi wewe ni kazi yako peke yako as an individual
kuesira na korora nkyo kora asense ekeroga nyete egeture likyo mwere ndigira abuge tingomanya lakini ndene na odebina ayo na yebiro asema mbia bona twenda sense meri ya check ase enjera ya bena asema mbia bena twenda sense ya check torena para tumije semesita masabikete ni medena moreme yo moroberi bwensakia moroberi motiun kabisa asema mbi ya abone timaidi Joshua Komboli na gati ya indwe ngora enda igati ya intwe na yezo ngora enda se ngora enda nero go just story was nere ni tutora by the way they are saying that Jesus is coming soon. When is soon yao it's you to prepare kwenda as Jesus Christ true Jesus Christ ogwetera kwenda somonene. By the way Joshua no mwanju murigereria na ebieka okweroberia how soon ya ere. That's true. But sometimes I know what I have Brighton in Naki over na yo kwerobe. Madbonia uta kwerobe bwengento kubonia. Iko kwerobe na kama kweli hapa au soon ya yaba. Usikota kwa nyewe sumo bonia au soon ya. Na kwerobe ya. Na kwerobe ya men. Hande naro kwerobe dina ya omwako yongo korande ga ndobere diga. Monta karobere sawa. Na kionyo none mbasuka nekoba. Lakini muntu naro kwebekera ogwa bona agi muntu araboli enkori engente omundu tarengange oyibono nere suni ya igire nande yeso bana taraija goika is coming soon but suni yao kwanyebekire yabeire boni no what's that yobono suni yao nayo koyibeka yaba na as soon as possible na then agi koremere ya as soon as possible yani obwango bwao asubwango mono iko bano nena kituganye togo jagwa tata na bore ya yereria ibieko monyene ekeroma to kwengentire otorenda soburoti bwa tata osekero gwaku goromo nyabibe aiboni go oganye to kugambiwa tetukorera bwasa yebiro Joshua igiera tukwa tuna upili lakini twara kwena na omo ya sima byono twenda sesemo ya check yazimambia bone nyona ni gotore aime yomoroberi bwenzaga Joshua uta ele producer itasemambi ya bone mashabiki ito mbiamano kana mwakisha kwamba mko ndani ya mchengo nyereke koragesa yamo neno sia bone mambia abawakiri baitu kabara studio tokwa nelichigo twemanye lichigo itugo liara misi botambe toko moja ina Ndizi TV bansumu twenda sesemo ya check ya dolara mbara soyere me yomoroberi kaltogo jakali gwetera sensemo ya mitandao Facebook Ndizi TV News Digital mbara basoyere me yomoroberi nindoje Ashria Demora they were watching live from township akondani ya Moroberio harasa Meria township Thomas Saboke atena good morning Brighton brother Brighton Dorcas Kemuma kichia nchibagora aiga abahiri community let me wish to all my family members in Sengara Machoge Chaje happy Thursday to you Ointo Masaboke out there no alime yumrobet halon virosio out there good morning Nyamotoki Gianchore Nyamira pamoja na mama Teresa Onyanja Ismaili Onyanja Shelina Onyanja wote tuko pamoja. Haroni Birisio I think ni shabiki mgeni. Karibu sana ingia ndani ya mchengo. Kiongozi Sevani Onseli hadena watching live from Liana Bonjari akona sisi Teresa Kemutao tena Bwakire ya Brighton na Dorcas Kurwa Muranga Amorioka Rebecca Bochero ina hadena desk members Makori Kemuma na Joshua hadena abantu baikaransi kabisa yao hadena desk members Makori Kemuma na Joshua asante sana hadena morning amasabiki abairi na abasani na ababisa anasema abairi abasani na ababisa obosemi obwanzu amaene tenda mema anenda sako na abaganirie Caleb Mugaka one oganirie Caleb Mugaka oye kurwa Katari atware emambiengia athena Makobiara Jerusa tatabiara James onyoni kurwa Moniangu Joshua na Faith abana bane batwale abana bae batwale emambiengi tabadbiru kunyobinde bionsi taisa misa adana obvious you greet enemy is your greater friend adana amobisa o nere musanio Betro Mokera adana amen tutat brethren oyun Betro Mokera oyo moito gaiga kebemberi kebogete kabisa oyo Petro Mokero uli okoleto moroberio bweke bemberi ali akuruna Gusii and Brace iyo jaka chinsa
isano ibere chinsa isano na isato mpaka chinsa 10 alia oyumbetera mukeira yobono bwatethariki nere ditukulero ningo nimetena saa 8 ali natuandalire tamangala maya sana matingu anene asenseme yapan brace ekebembeli bakwathana na feristas alibene kina tunene nkwa viuno kujakira chinsa saa 8 gochi marobaba biasa na Petra karo negative na no le mejo muroberi obwensa kia kabisa job kijana tena job from Nyakoa Iranda niko ndani hadi tamati abumbali wale ime yomoroberi Rebecca Bochere ameandika ingine hapo hiyo ni yako producer umeiona lakini najua ya kwamba uliongea hapo inonyeroje bunanga ki ego kwa nabu ine ya producer umeiona hii ya Rebecca Bochere oino sawa utaendelea na singine Okay, tuko skago chimoto Ashley Demola they are watching live from Township. Hiyo tulisoma kuna singine hapo kwenda chini kidogo hapo sasa chakira si chobu gichana. Okay, Yobesho Beshai following you live nikiwa Nyango, so asante sana. Oiroleire Azaria thereof kindly adjust okay. Whatever camera yetu na lighting goikira ntorayo. Lakini hiyo ni producer watching live kwa Nyachichi Secondary School. Asante sana. Leban Nami good morning from Minneapolis. Asante sana Leban. Grace Angwenyi good morning Brighton na Dorcas getting you live and clear from Kijauri Nyangoso Nyansiongo wapi Fred Mosima Eric Osoro Ediva Yeskim Kefason Bosire Alfredson kijana wa mzungu Borabu Salams Club wote Beni Angwenyi Engineer Caleb Lilian Keri Zakari Makori Muginda Edumuzaz Nyamache Wilson Super Susan Mirambo ako baboli nganga imoberete onyere Grace Ongwenyi okogoro kwembata kurwa ikenyage susu watching live pamoja na chimba bachie nguko Kerandi Dennis Zakari Makori Muginda Eric Mumanyo Soro Omogaka Kerecha Omokungu Yeso Mauturetorure Jared Monogeri Nyangori Mochokoro Onyansinga Gilbert Monyancha Fred Nyandieka Mosimajo Omete Emily Mobasi Ruth Gesare Keramba Utisura Mbaya Moindi Ebara Nyagoti Nyanchenge Brother Jet Yabonsi na wakwate yimoseme yomorobelio Kesto Onjari another new day from Mwamori yango Menyinkwa. Asante sana. Kennedy Gisemba, good morning Joshua Brighton and Dorcas watching this wonderful program. Asante sana Kennedy na oyingana Gisemba nere munyakiro kurwa seseme ya diaspora ainegatibu na noari bejumurubi nimetema bona ali seseme ya diaspora animetena ni ochirange saa 6 ya usiku I think so. Yes, yange saa 5 ya usiku lakini Kennedy Gisemba amehakikisha kwamba ako ndani ya mchengo. Asante sana Ken, kirone tuna uko ndani ya mchengo. Inerumya kiro itokura sisema ya diaspora. Asante. Kekima nyamoye morauta good morning to all fans and my beloved family ndani ya Ensakia hadi tamati. Asante Kekima. Victor Omondo kura Nairobi West Aiga tinanya kumoja pi goika alia Omondo na Mwachange family bategerete ya kabisa hadi tamati na ndani kani Ombogo Masese Elvis Opande Susan Kiruma White Zakari Makori Muginda Fred Nyandieka Mosima Sheila Kemunto Jackson Kinara Omugaka Kerecha Anthony Ragori Eric Osoro na Benjamin Inyaboro batengani go barasomo bila sante Kigima Enoch Mochere good morning watching live from Isevania border wakire ya Kigima akoganire mamo minto Betseba kwambuka ore biombe Mwanyabando atwale emambia engia pamoja na wanafunzi wote wa Boda Hill tia bidii kwa masomo pia preparation for exams. I wish all the best. Asante Kigima inere Enoch Mochere ukubaganiria mayasa matemwabo Matange Omondo playing the nagesare na tata. Hiyo ni kama ni nyimbo hiyo atuesoma nyimbo ni kesho na tumekuwa tukiwaambia kesho unajua tuko na ratiba
ya kila siku. Wale wanaba wanaitisha wimbo siku ya Monday, Tuesday, Wednesday na Thursday, hiyo unaenda kinyume na sheria na masharti. Kabisa. Tuende litukira Friday Victor Mondo. Victor Mondo litukira Friday na litoko saba amatera ebwatuke. Lakini asema tuko Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ntobwate meroberio ende turoberete. Victor Mondo najua kwamba popote ulipo mpwambwate revya na Nicholas Yogega. Siku ya Jumatatu ya Alhamisi etubwate lichiko. Bono tena nitotakiri kwanda amangana yelichiko taliogotera lituko lia Alhamisi. Okora okay Matiangi Omondo boigona ndi nigatumire message ndego sawa tebanga good morning kurwa hoteli ya Buga ndoche bwakire byapi toreko mokomo buna botambe hadi tamati na omoturi Vincent Rose Michemo omogaka kerecha Anthony Baragori Eriko Soro Christine Kerubo omwana Satellite Isabella Kerubo na Florence Kerubo mwancho muri genda gutuma SMS abungati ya bari banda gutuma SMS yabo ndo jandori vini mara good morning Brighton Dorcas Joshua and my family friends and all fans of Ndizi TV always tuned in kama kawaida. Let us thank God for granting us another beautiful sunlight because every breath we take it's a gift from him. Let me wish everyone to have a wonderful day. Biamana Dolphin mora kurujisa maji diaspora kini kwa tera to tabia sore kiagera ababisa na bangi. Judy Hill out na good morning timu Ensakia anatupenda sana ime yomorobea. Asante sana sababu bandera to maji SMS chena simambi yaboniga nindaje Azidian Telfo. Tutaona hiyo baada hiyo ni ya producer ataiona aone itakuwa namna gani. Taisi Amizi wakire Brighton na Kemuma babaiga bako watia baso ime yumuru still Matinda Kirobas mama watoto na Keva Getanda baso ime yumuru kiongozi wa Niosiri kurujisa majiriana anasema ya kwamba akona sisi hadi tamati asimambi ya abone genda utobwati enero Ndizi TV bansoma usia karongosi omigaiga na rambari bado mirigwetera simininoje OCS Musa OCS Musa wa Dewana Isiolo County pamoja hadi tamati. Salimia Dominic Bosire, Chosho Mwenga, James Makori na Charles Ogise. OCS Musa Nero Ibado atangurwase county ya Isiolo County. Safi Jared mtoto wa jirani tuned in from Kyogoro. Thanks for keeping us updated through newspaper analysis. Brighton and Dorcas read by Babu wa Ensakia Joshua. Sokoro Ensakia umesalimiwa sana na mtoto wa jirani Nere Jared mtoto wa jirani. Jared Joshua ameniambia kwamba amepokea salamu. Pokea salamu kweje ama salamu nini Joshua alitoa kwani amangana yenjeli ya kale. Safi kabisa. Crowd Nyakisi hata na tuned in kama kawa niko ndani ya show asenjira ya bene biscuit bisho hata niko ndani kama kawaida until further notes. Hata ana no alime yomorobelio mpaka chinga kiata maedi gosinarwo. Happiness Morara aodeana good morning akuna sisi job ukichana job from Nyakoa Iranda Jackson niko ndani hadi tamati aodebano alime yomoroberio bunabotambe tali igosuka iga ime yomoroberio. Sawa Nicholas umetuma yako but kwa sababu haujafuata sheria na masharti hiyo nitaiweka kando kidogo. Tuenda sasa yes migeo ninoje na morning Josephat Mbeche niko ndani. Josephat Mbeche no alime yomoroberio tandetia sakurukuru kwa neno alime yomoroberio Ensakia. Good morning, Brighton, Dorcas and Joshua. God is great to allow us work nice. If you believe more in God, then the Holy Spirit will guide you for good friends and bad ones. Try to have a personal issue or a child has succeeded to another level of education. That is the time of friends hypertension. Aodana tema gosuka uje step umwana waenda uje seskura masomo utegoro nalioko manyana ngabasani bao oinaro kiriskurwa sensemeri yaraganga kitujaje South. Morning Brighton Joshua and Doro Yure Charles Munali kutoka Kikwetu Tesuneka. Congratulations for the good job you are doing. God bless you and in this TV at large. Ziku njema kwa familia yangu yote wakiwa Utamba Village, Tata Gachanga, Mama Mura, mandugu sangu, Paulu Gachanga, Mugubo Gachanga, Mironga Gachaba, Gachanga, Daniel Gachanga na sisters yangu Divina Gachanga, bila kumsahau mama watoto Esther Wangoi. Esther Wangoi umesalimiwa sana na bwanako Oinera Charles Munali kutoka Kikwetu. First born wangu mwana wa Yomotangi Farelian Wamboi na Alvin Oleko wote wakiwa Kisii Town anawapenda sana. God bless you, asante sana. Oion Charles Munali kuhakikisha kwamba uturire abamu abonsi baso imeyomoroberio Ensakia. Na ala kuruguna lahin mura kurwa magenche ngoteba mbuyamono ase ogosegeta ekebungo ekyo Joshua na Morin tebya masabiki onsi
abwate ekibago. Asante sana amashabiki onsi bibwate ekibago mutigara maiga buna egoti yobadia korango emeremo nali oraskuju sinime tumaka Jackson Makori sinde no reme yomoro bagro asisama yagesima bana tutubwate asenjera bana koromano mochokoro sheira keronya nime defensa nyanjama no reme yomoro bagro asisama yomosojo no marariton karmandata kwero berigoji ase eskuru yeino bonoma biyamana mashabiki koranda tokoba ime yomoro berio kwesakia Kemuma Kemuma nchomo ligeria keto ko ligeria sebiro bito Brighton do chebiga sene go charara Kemuma gendra go tume SMS yao itunya kwenye beka asembe wetira si namba edese screen yao na boigo owaswase enchera yo mtandao osagari Facebook boigo to tumere ujumbe wetira Ndizi TV News Digital na boigo ko waswase semeri ya YouTube tonyore mna Ndizi TV News erionya tumera ujumbe yao na kwenye beka vena kumenya boigo nga ntore 20 ase omoroberio obwensakie ndoche Brighton ebiro bigenda to charara mbigenda to charara kulina ndemete ekarobigo charara Dorcas iwe mineti na mashabiki wakiwa ndani hiyo ndio furaha ya mashabiki banande bamete Chelsea tabana utamu wa show ni kusoma SMS usiposoma SMS mwanzo ile libari ayori kile SMS ebiro biono na bicharara ni toko bi balance story na bikoba amaita magazeti yaro ni kawaida ile mashabiki kaharalia na potoko batebina kabeime yumuru ndo jegaiga naro kurukuna makindu getuma morning this TV Kisumu iko sawa odebana no arime yumurubiri mete montakara to mere SMS aja tuisome naro ni Kisii Momanyi Brighton wewe ni wetu from Kichauri Igoma sawa asante sana ni Kisii Momanyi sawa kabisa asante sana daktari analiachuka na Kuruitibo City Kisii County niko ndani tuned in kama kawaida kama kawa akona sisi good morning ni Omari amenya kurwa sugutanyamaje I love your show na munapendeza sana na hebu askidoro kama safi ya sawa kabisa oyono CS Musa Tony amenya mama Edna Brosomoni pamoja sawa kabisa hiyo ingine nimepana hapo sawa osiasi nitamwambia atakwambia yeye mwenyewe atakwambia baadaye lakini oyagoro kuna nere Omari amenya kwa sugutanya maji tena inawapenda sana anapenda na show yetu hebu askidoro yapo katikati nimepana sawa salimia OCS Musa Antoni amenya na mama Edina Bro Solomon pamoja oyino Omari amenya kwa jinsi majiri ya asuguta asante sana sugutanya maji okay wanjo murigeria tianda sakake hiyo ase yukwanye bana sasa utaisoma baadaye ni yako hiyo sasa for your own consumption asante sana okay asante Kemuma mwancho murigendera gutuma yo tonyale gusanga asobwamo oyo ni Kasio Momanyi Brighton we ni okay ejundo chenga echabikirwa asembeo yo gendera gutuma mwancho murigeria edi tonyale gochibika asembeo Kemuma hiyo ni yako hiyo ilikuwa for your own consumption kwende mwanjumuliria enero Ndizi TV Bansumausi tuenda sense media in studio tusalimie Joshua kidogo tokoirana atuenda sense media magazeti kwende nyirage koragense yamo nenusu yabona mambi wakili watakuwa ndani ya nyumba nere wakili Hilal Ongoli Tom na wakili George Mararabwa kuma watakuwa ndani ya nyumba karatuka tu kwa ndalichi kule tukwenda turanda sense media studio turakuwa Joshua sini tumakwe Robelia kwenda sasa magazeti yemambia boniga Ndizi TV Ubwansu Gusii. Hivi kama sasa hapa bila kusalia maisha. Mama kusana. Chijaki, nayo tama nyana yangu minyoka. Nako tina nakurangi. Naigu. Nikikwa mate ngira naachire. Nguache kera nakurangi. Bwana toche tireni. Hizo mazwadi yo ngipige. Araje kaya kwaka. Anyi tete chingu ndio munogo. Aya. Wanchire. Mbo musani. Nyabeta.
Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchireni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime kurikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cy'ukwaranse ase nyumba yao nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi cyonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti sano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Oktoberfest Boda Boda Express Counter chiduka cha Uhuru Superstores Limited niguchire no mukoko gukorentera Boda Boda Express Counter yirengia bwanko na bwige kurubo bukori ubuya uchiase chi customer chabo bono onyaje no mogendio Boda Boda gendie pigipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores asomo tinyo yoikumi uchakireta likyemo wikajita likyemero ngeta neyemo yogore kende gyonsi wetera si counter na konyore biegwa au biabusa na buigo reflector jacket rebranded genda gwika siduka ya JM Towers Boda Boda Express Counter oveye nigera horo gwikisto kiroro ya alire terms and conditions apply. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices, owe you money back. Karibu nyumbani. Imebubera ya rumba Wana mapambala tupatie nyama choma Kila mtu
rumba nostalgia ememurera the really rumba nostalgia negentoko igukegoswa apaka the bone marrow kiasotu the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamo baso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso na konie birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chifrem guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge 5 na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakiresimi ase namba enoti yemo enoti isano marakabire enoti yemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwensu bumugusi, nigo bono yako nikirundekerene, nego kurentera, chibiche chinkia, na boigo chinkenu nukukigima, na bogo tonyora, asoro gonkor bogusi, neji kaunti chito etanaine. Buna, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori, nechi semo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Kwa mara nyingine Club ya Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugis inakuletea tamasha kubwa kabisa tarehe 21 mwezi huu wa 10. Mwana miondoko ya rumba Malkia Mbilia Bell atakuwa akiwaburudisha kuanzia jioni hadi che. Kiingilio ni shilingi 2,000 kwa advance regular, 2,500 kwa regular na VIP ni shilingi 5,000. Piga simu uwekewe nafasi. Njoo tuburudike katika hafla hii ambayo si ya kawaida. Kumbuka ni tarehe 21 mwezi huu wa 10 ndani ya Cindy's Villa, Home of Entertainment. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndiamano wanu mwanchu mwaleo Ndizi vekarone da koba ime yumuro berio wensa kiari tuko uriara misi digia kabisa ekarondoje iga na karogonte vina Brighton. Tunapenda umuruberi sana. Ayote ana Brighton tunaendelea kujifunia umuruberi wensa kia kwa sababu ni kifungua kinywa. Ase oyo bwanchete Ndizi TV ubwansu bwamagusi asante sana. Ayote ana ekena kio kibunguo kiari tuko
ase omorobero adana aska sakalia korunyo nyomeke group chap adana happy day abaminto nyomeke tungangane kuendeleza project zetu mbele abakristo ba Nyabirundu bwana asifiwe ekerage kyoyo moito nyomeke group sister Divina Nyaseti obwate ekiragi rero aresuguta PH karibu nyote mama ominto omoiborwa baba sibia nyanduko motuli na kupenda sana Ensakia ndugu Brighton na dada muko naye sawa na wapenda omubaso umuya oyonsa kalikorwalia nyomeke group athana mambo ni chap group eyo irienderete gusira banda seseme ikonde Joshua agathane kiragirike karikyo yo mobo ujokore inyangi orende utwariga ni pamoja indira na otoiga tu adime jano ayo tutongea nyuma ya tenti ndo tu adime jano otogoja ngode doraska ngode dorna toiga mbia mono manchumori na Ndizi TV bansumagusi kanarete kwa baime yomoroberio obwensakia Kegima mwancho murigere gendera gutuma SMS yao asinambira ase screen yao nabo igo so asenjira yo mutandao abasogotonyora ase Facebook na Ndizi TV News onyale kubika comment yao arora na intwentonyebeka sembe okegima nabo igo kwenda sense media ya YouTube ni go gotonyora buna Ndizi TV News eri otonyale gusanga ase obwamo abo comment kunyetora subscribe nabo subscribe nabo igo share eri abasani bawo bonsi obamanye nyenga omorobirio omuyakigima bwobasemia na bayigo komanya Ensakia ochakire gose no genderete ase egekekiga omwancho muriri yakobayebiro ogendera gutuma SMS na leto koira na Ensameria check na tunyale kubwatu kachi SMS cyo asenchira yere endonge kigima ni gotogoso ase gazeti amuna botambe ase gazeti yane ligongo chinatwara gazeti ya Daily Nation na Brighton otwara buna botambo manjumori ni ngongo twara gazeti ya The Standard na Dorcas otwara Daily Nation. Botambo tutana na sense meyo ya magazeti manjumori ngo somera tore korende nara korekana sorongorwa gusimbia to kumanyikiana bara beta ya sense memba gazeti asi county ya Nyamira ayahiro bolitogose tubori twiro ni na siasa yuko baigana ni yaro kanda asi county ya Nyamira anekero bako moji omonogeri bwebunge yo enokokero asingwana akwana asira komoji omobunge Nakuru East Nakuru West arama kera modedina umaite chikuro konyoralia nabo chirengaine jiri mo MCR anyore ase county ya Nyamira inganerio ndira irabuya abamenyi ba county ya Nyamira asibabori omo speaker koba omugayani oli wendete kumagayana amangana amayase county ya Nyamira yoliberera ase county Nyamira nigorigenderete korekana ekero omubunge West Mugirango omubunge North Mugirango omubunge North Mugirango italia ya chire italia kunyamoko Josh Nyamoko nigo abatetina yaya nechinga kichokugayana tutiga mangana age siasa bono tigatoje amo abana se county ya Nyamira boiga se county ya Nyamira tutigata sense media barabu abantu osaba menye bense menigo bajagire korera abana abantu barbata kete koira edam go sirie dam iralia banyetube iye okonya maja sikuru ya Nyansiongo factory skuru menyenya boro bakure badere county ebe kimero buri kwena gina ngakikolenda catchment go the catchment as a county ya Nyamira tukwirana se county to ya Gusii ntoroche mo women repwe county Doris aburi nigaganete go sira abana abanyaroka se achete ase skuru oyiranda chenga yabugaro na kwena kinganko nkorwaro bokonyi boriboga neri ase kekiga monyoro mwancho morigereria ninga skuru ya nyora ke konyoro mu basukano bomorero oyo nyara go samba ebintu byaborokia aborokiwa ase skuru eyo igo omwancho morigere na yoro na igetase ensemeyo asarwe tobokonyi bwechi mattress ebitamba byo bochenu ase abana banyaruka mone ebintu obinde igo ayo negati yari togende togo kumanya abeteka okorekana ase orogongo orwa Gusii
oyo balingiri representative omugumende mutale ngoko ne representative balingalia kurwa COBC iyo mugumende bo ase county ya Kisii bakorana Justin Sioge karoba igetalia eriko konya eskuru iyo ekero mwarimu mwanene we eskuru iyo Edward anyarithega gwa kabuya ase obosira bwe eskuru iyo bona tete ne merobe ne mengeta keriko bekwabo ende ekonye eskuru iyo igontoro jo mugabana bwe county ya Kisii Bauro Simbara tukuregoro nanyaritheka go siorio moroberi bwo kwenana chijerani nebintu binde biribyo jotumeka as vocational training center as county ya Kisii moroberi korekanda sense media graduate training center buri tukuregoro asumugabana atebeti vocational managers naba tutors bari so musabana bari bagosomia as school ejikobwatie marawana machiko ende kwegeria abana bari bagosoma school ejibuya gradevna a budget yo mwaka ose budget kura county ya Kisii niyo ya begire chibesensemo kirjigo chigokonya vocational training osibordagani okini birengo byabo bene boigo nakwanete buna nigo bono babekire emete asenjere yo kurwania mangana yo jenji kwirire babekire meteri ya matunda bune birango ati amabobo ebintu bade go branch fruit trees erinde asiskuru abakirabo dina ntitakere chirendwe asenjere yamo erinde go Kenya liga salia matunda na golenda amangana ali yogo change kwirire ase ense ya Kenya ingoti yali umwanjumuri yagendete gokorekana imenesiko ya Gusii gena barabetali kwa asa magasite ko togoso abene togosomere national aliaro kurinde amaswate yo makuru ase meri ya sema ya nyamatara alia nere natage tobokonye karate tobokonye mwana wa ni ganyorte accident emiaka ya etire kurumaiga ekeromba komuga kwa yajita kamotiga munonyorire abana banyaruka boka Dotorina lingane no yana sense mayo bose yando tukwane na bishop na nere buyana umosubate kranyorira abana banyaruka boka otiwa mate bas yani ntorina ngo determine konyora abana no mosaje zino mugungu indigarte dijumama ajindugura juma mosi asense mayo bose yana dotorina bishop na nere buya umosaje gwanga umugungu bononyorire abana banyaruka boka iri dotoritige goikalituko lia ajuma mosi asense meri yo bose robe ngone na inaro agendete ase rongrosi ugo swadi ngo boli arobo konyi akonyu cyo zitagirange 450,000 umwana oyo ebiri yakanwe boigo anyore no artificial rig endene agendete gosoma ase skuru ekara arase agendete koba ase skuru skuru nere yamane ndebirire dali ara kinaendete koba ase skuru nere tigasiru kubwate gaki konyo yo mino umwanjwa umuride twenda sense mema gaseti karombati gaseti ya The Standard na nchembwate gazeti ya Daily Nation ase ndochiri epeche ntangani ni amangana amolekeri amangana amatingobori igongo ko sabo mancho moligere oikaranse eri tunyale kwimanya ko kenda kigimani go ndochiringana ali mwamu goseri nena kigima limolekere ni go ngaki chinse chinde che yani gose asesegi eri gandete ya Israeli ya gerire ukubogekana kwense ya Afrika gose kworogongo rwa Afrika aseba ukwanira bunani go chinse chinde chinsenye charokire go segeta oseko aba ensemo yaba Israeli ne chinse chinde kyanda koba ase ensemo yaba Palestine egento kya kiri inga okubagakana kwa bere asense orogongo rwa Afrika nabo igo chinse chinde inchirororo echo cyabeire chinse kyanda echo cyabarokire chirocho chibure inchibwati ase chiberete asete yo chigo sira chirigo sira ba Israeli na chirigo sira aba Palestine igo mwancho omoligereria igo okonyora gazeti yu ya Daily Nation as amangana yo okonyora as page ya gatano na limo gatano na kabere nabo igo nande ochara alipaka goika meronke ibiri na kianda na mangana ina mulikireire uko ase gatiche chinse chiria chigosira asenseria ya Israel abo asesegi ebetetense ingamona ense ya Zambia ense ya Kenya ya Ghana na DRC nabo igo ase bali bagosira esegi bali bagosira bali aba Palestine nigo bali ense ya Sudan ya Djibouti South Africa Algeria Namibia Tunisia Libya na Mauritania igo echinchiri chigosira aba Palestine oche chinse chiri gatigati chiro chitabwati ande asichigosira nigo erense ya Uganda Nigeria Tanzania Morocco Egypt
Senegal, Zimbabwe, amona Seychelles. Insechiga ichinchira sira njiraro kibirengerero binde gose inkwana chinde chugo sira esege yo egendrete ase egati yaba Israel amo na aba Palestine. Nabo igoto goskamotwe ase peje yentangani ntoroche gose King Charles and the Queen Camilla babwate ebirengali biwoche gotalira ense yetu ya Kenya ayoni go konyanyora ase page ya 10 ase gazeti ya Daily Nation nigo abono barache goche ase ense yetu ya Kenya ase banyorete wose bareganetiwe no morai ibwense Mosike William Ruto ase ense yetu ya Kenya yani gese emyaka emerongo etano no mogese tonyora obo sibore abune ense ya Kenya koko enda motwe omwancho murigereria ntoroche ebicha yo morai bwense ase igoro ari kubekire egutwa abasigari bali bakolenda chi amanani ase ensemo area ya Gilgil omwancho murigereria nigo bagotebanga omorai bwense niga agendrete kobeka gose gotinyari chiko ase abasigari gose abanyanyimbo bali bakolenda amanani koebeka ase obokurumi gose wesona ni namangana ayo kurumi omwancho murigereria yo nigo konyanyora ase page ya gatano na gatatu toko ika ororo ase kekengo nkoko nyamanya senchera yo kunyachuta ntochikoswa ase ime nabo igo toko rigeria ase egazeti yo ni hotoroche omoswati obwa maminyoko kegima oyo kuminyoka nere Faith Kipyegon oyo obwaga ko nyorenta obobui asente yetu ya Kenya ase chintunda isato boniga nigo bono abete gagochorwa iri wakirwa chikura buna omuminyoki omwakoyo iga ibo mwanchu murigeria ayugo ari ase page ya emerongene na ibere mosbati Faith Kipkeyon igo bona bogoso ase page yu ya meronge na ibere iri nyale gwesomera ase oboimemono Brighton tomanye asenche yuko buya sana mwanju muri yanguira niko ikasi go sedi yango cha kiriasi ga sedi ya The Standard ye beje ntanga tornali aeroporto asiritiko lya rogate yali gati yaire aeroporto se beje ntanga ningamo no bwoba bolibo enekiwe gati yabarai ao igoro ye handshake nyoromna abarai abamba twara mesangano osemba toro musangana sese media Bomas of Kenya asoma bwasi mioro moja na Kenya kwanza banyade bawe karansa bare kora wana Kalonzo Musyoka na Yuchini wa Marwa na Obiyo Wandanyi asensemeyo ya asibiro moja asensemirinde ya kora wana Kimani Chungwa mona bande asibachukuri korobot kulende abarai awoni oba oboeremna manganake araje usoro bodu rende kori kwa ndoro rojikorwa recommendations nererie yobona asikaseti ya testani gerigedena the handshake fear yani oboba bu handshake ase abarai abanyarire bago kwana igoro ya mangana yonyore asikaseti ya testani nemorgede umuraibo amabwasimiro moja Raila Morodinga ekeregote abuna Raila obere kaokana samatuka mangemna yaya ingedindagedi nusumukato zindagedi handshake ose recommendation ose amachibu araoja goja akorwa sekyo mbegeri yapa button talks dialogue team ni mwanjere anjirane gwanjirana gukora handshake no murai bwense Dr. William Ruto boigo umurai bwe kyama kyawe Kalonzo Musyoka na murekeire asiga city yo asiga tebakona Kalonzo obere kagotiwa isuko inyoro mwaka o 2017 ekero mwaka 2017 goso mwaka 2018 ekero murai bwa simiro moja babwatene tokoboko no murai omokoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta nigo Kalonzo atigetusko ine nande around ye Kalonzo nigara tuisko ine gaseti ya The Standard murege boigo ndobwata mtomi wa mchomba nigara yana yaya yareka ndebna ense ngeroje asabe ekero murai bwense araise kobwaterana no murai bwa Azimio romoja Raila Morodinga buna Uhuru akorete oyimutoni wa mchomba okote boigo ndobwata Tom Ojiende oyore the Senate Council ni adabana egente kenabokera happen umawadebi Raila oise wanjana handshake na okorega sina UDA igona neta kire bwa kusiko kurwasi kiama gia ODM ingirigati gashawera hote bakorangana gaseti ya The Standard era ni gasingiri una yaya umurai bo mabwasimiro moja nigo atakete nusu mukate asatena serikali
ya Kenya Kwanza haitakubali kamwe kwenda na nusu mkate usi serikali noonye nige minye noonye ne kibande kamo kyomugati goji ase asimiuro moja wani Kenya yuna aramurekeire amanene gosinende naroringana limwamu ase rituko lia alera sikasedi ya testana boigo asikasedi iyo nemuregedena naki abobisa emerongibere ne nabatatu bago chigwa kusigo oyo ana aliya niye kubatikana buna abumbali ba officers bali bakora emeremo ase amanani Kwenye muraibu yense Dr. Mruto oyo orenga sensema ya girigiri ritukrigoro county Nakuru ekero ama Johnny alikobekero chigutwa anene aliago chikwenda sichinsemo chukulinda amanani asinsitu ya Kenya bakuruna forest rangers niko muraibu yense atetena mpale babeire bago kuruma bakwene kuna manani tarare ndubuya ande babeire bakuruma atena oikairero barua sebeirori yeserikali gabo obisa emerongebe na batatu gati yabali abahange banyare bako majubuna nigo banyare bako sabotage eserikali kusobokoreri weserikali egarate na ekyombegeri yobotukyo se DCI ke okorobotuki abonsi ningabaroji egararete kuregetindi amangana yunamurekira sigasete tsende beji entangani boigo egasete ene murekete buna igoro yomosae oyonyarde gakobwa marathon chiri olia Kevin Kiptum Wenatikago set a story yoko buachi marathon asensemeri ya Chicago bono niko mugano yo murekere buna korwa aseke nyoroge tamanyikaneti from humble background nera niganyare gakobuna a record ya Kibichoge Ditugure goron toro ya senseme mitanda abantu bakareko mochi edu Kibichoge bina taramu akira buya omosawo yo Kibutum asoko korabuya Kevin Kiptum bakatena ya segi bontoro jase mitandao egala serikali ya machatribuna nyakorete mari gani maya ekaro Kiptum hali kwira na sense ya Kenya ndujinari ya sebechi agati torena ki ekale komurekera boigo mwanchumuri ni murekete gaseti ya testana ni murekete na King Charles 3 aki aroberetigo ja sense ya Kenya onyore ekorwa bwesema ya Brighton ngakiaro beretigo ja sense ya Kenya onyore na Queen Elizabeth ngoja arenge kurubona sense yo nere nigaro beretina ngutarire ense ya Kenya Umajumuri boigo nindo jino mwasiri webinto biribitana nenere so ibani tuya bono nigachire aseke gambero ekarakara gosoero musajo uyu kabiri musajo buna nigasijire kolenda abana unasikia wasiri na yeye ameenda kotini ekarakara gosoera musaja otigire hapo kipa ndo junior torena ke mwasiri nere gagorera igonga ki musaja takire goteki ikea yabana gochi se igoje subani tu yana yanalia odeno musaja isatuetana nere otigire kolenda abana ayuto tayangalia asebeji yaime boigo ababunge nigo bakareko boli eserikali nyari gyotuguterale omuroberio bwo implement gose omuroberio new model university funding yani omuroberio ribo gwakana chibeso just university nigo bona eserikali nigo gatia babunge bakaratana eserikali enyotugutere ale ayuna aramorkeira sigaseti ya testara ebeji ntangani kida nyore biro nisoime ngodena rada koboro kolene ase entunde ina ochuteri rada kwegwa oborito asebeje yo osase gaseti ya The Standard Tukuiranira ase gazeti nero ya Daily Nation nigotorocenga ekiombekerie kya Kupet nigobono kya gosereirie gochiko otiga gosegoti kya gosereire ekiombekia nek ase ogochigotika kwa emiremo ase chinga kiechiga cha matemo arobeire ayo nincho konyamanya ase oboimemono eketwa ikire ase page yo nabo iko nigotosa ase page ya kabere mwancho murigereria ase torocenga ekiombekia ya Safaricom na nigo bakubwatirana amona babwatani bande abwase bateite kwane kyanga basukire motwe ase obotumeki ebwe mitandao ase abasaye bachikwenyorera emiremo omono kolengana nabaro nigo batebna nigo emireme emenge ere ase emitandao gosaba chigasi chinyinge abwa asa abasaye abange batabwati bumanyi nekibabante kwenyorera engeri yabo gwetera ase emitandao nigo bono abatete okotumeka ase 5G gose ase enseme ya Safaricom eri eyo ekerenge yekire ase 5G nigo batete kwana kinga abantu abangi gose abasaya abangi babeire bakwenyorera engeria ase obotumeki ibwa omutandao nigo bana turoche chibicha acho mo chief executive ase ensemo ya Safaricom oinere Peter Ndegwa nabo igo mo chief staff ase public service oinere Felix Kosgei nego bara ase gazeti eyo nibo waswa ebwinde bwesomere ase obo imemono
na kiba tete gosira amasomo ause nga kiba tete gosira basai iri banyare kwechaka kwenyorera chingeria gwetera ase chikasi chiri barabe bagokora gwetera ase emitandao gweta ana bayigo to gosukamotwe ase page ya gatatu nigo bono ndoche engana emorikeire iyo murai wense ase bicha yaye ebikiroro asago tenganga mambo ni matatu nigobono irachi gokobeka asa kongu konye kogochiko gendera gotumika eri amarieta ayu amambo ni matatu ase nebora irere kosie koro ase egesibo ekyagera nigo orachi koganigwa gose kerota araganigeriwe kotumika eri eterio ogoika aigwe ribaga no murai wense oyunero monyene ogosenero chagetie otumika kwengana ejo ya mambo ni matatu kwanengana na omo wakili Adrian Kimoto negaterona elio neringana alio monyene gose ejo ningenga buna property yo monyene akerona achikotumika goikosa beribaga goiko iguribaga ali ugotumika ase mangana yo amambo ni matatu go mwanchu murigeria ndengi kwegwelengana bora achiko ogosibwa gosina bachugwa nyora ase echera aso gotumika amambo ni matatu ko toko gendera ase sana mlingana ile mwanchu murina atakadi manyebiya Dorcas nani amesema ni rahisi ama ni koti na nabeka bu mwanchu muriga inkolengana na omo wakili Adrian Kimoto nero tabiringa ki kolengana nera nigora chugosibwa kerora chukonyorekana kugotumeka alingana mambo ni matatu nigo bono lyanyo lyabeire registered usinigo ligo chikoba registered ase ebyombe biri bya bali bagotwara ebintu ebinyene munora atware ekampuni yawo nyoro muntu ndo gutumekere teri igo kumosiba igo bono erieteri ganeri omonyene umuntu kwente kolitumeka nere bweka omorahi bwense konye wotaite kolitumeka oikosabe ribaga korwa asari Alibono ya jira sasa mairi chikondo chikori mano torena ngakiringane eliminate igoro ya mama ni matatu tangalia baadaye torena ki era sasa mairi chiko togo sukamotweni go toroshenga ababunge ni go bono baganirie obotuki bwabene gokorerwa ase University ya Kenyatta chinsemo chiri cha Kigali nabo igo Arusha ni go bono baganirie obotuki Bokorwa edio komanyanga na kiba babutumiki bw'ikibesa ase company eyo ensenseme yo yama somo ya Kenyatta University ase campus echo cyabete chikuigurwa asensemo ya Kigali amo na Arusha nigo bono baganirie omo audit general oyinere Nancy Gatungu bono kokoro obotuki ase enganeyo ase bono babete bakugora gose bakugora ebintu ese University ya Kenyatta ase chibesa echo chikageire na chochi milioni chiminye emerongevere 0.7 gose 420.7 million echibono bagolete campus ya Kigali nigo bano batagete obo tukibokoru kumanyanga kichibese cyo cyatumegete nabo igo ase campus eyo yende yagoretu ase 98 million ase bono yabete nandeke gocha egasiekwa maiga igachegasikwa so mwako 2018 nigo bano agency chitagete ya 98 million nigo yagoretwa sense ya Tanzania Arusha ase bono baganetie obotukina kichibese echo cyabete echigo tumeka ase engaki yarengenere eyo mu waziri oyo kabeire nere matyange na kichibete chigo tumeka weka bono togosuka motwe nigo bono chepeji inero ya gatano ase omo waziri yobobore ndigo imenere kiture kindiki tibana bwangwiga na chiko bwatoka amarieta gosena chiko bwatoka abantu bari babete bakubanga obosari asensemeri ya Lamu eryo bono bachiko obeka bene umwanchu murigere anigori tukoria rero ayo arachiko korekana sebungeri tukoria rero nali mu waziri obore ndigo imekiture kindiki agochiko ikiwa ebunge nitukore mete nalinga sebunge igo nitukone ko nalinga sebunge na lero ngo ikiwale bono gochikubwa tukamalira agojigoika sebunge ndi kubwa tukamalita yo obwali babangite yesa igo mwanchu murigano chigwesomera ayu ase enchera yobo imemono ekerora ikase page ya gatano Brighton
Bia sana mwanchu mure tonde to kumure kirasi nsema ya magazeti asemambia bone wasiri mkuu wa Good Morning Brother Brighton na Madam Dorcas watching live from Mdoa Katali. Kuna sisi Warda Dioba then from Embakazi Nairobi watching live. Kuna sisi koru ansemo online then yumo manyi ga Kinyamira ya ito karebinto bigo korekana lakini abarai ga ki iri bwago lia maje abantu bachandegete na maje na gosa yao de Nyamira mambo ni mapaya kabisa takiri kurigererwa asenjera ya abene kabisa dine yaboga de ano ari me yomoroberio asimambia bonega adana ndete utobwatia asenjera ya abene shida iko wapi Nyamira asa Nyamira umete Nyamira ngaki deputy governor shida iko wapi mangana nara liaroro by the way usikore ya banta bange amastaki wongero abanta bange sawa lakini ne Nyamira shidagi to kore to asoi geo kore to where is development we need to know Nyamira. I think bunen Ensakia we will ask more leaders from Nyamira para jaga para dena unki embrego tu Nyamira inga yembra ya to duera Nyamira when we ekarto go hard Pasaka to go na simba ba urara dia ne jerani yako vocational training Nyamira to go guna eno gokero na era mwebunge ba kumyoka na aram okare alimo arama na aba na kuru no Nyamira bado bono ngayembra ya to duera ba Nyamira inki kiabere bono gesami oyo na njitinga kaneti ba mzie ba minyogi nyaribo yo kote ya mzie ne mwakanire who is this bono Nyamira what's the problem yaitu Nyamira ama ene babonete ba chega iga tube ka ba menye be county Nyamira bayene ngani kikegendre ta se county na ino Nyamira tuetomire toboria baraya bana what nkimota kiro tokora to abatask by the way Nyamira nigebwata elected MCs bare 20 igebwati ward 20 Ekero okubagira eji county je barwada ba MCA ange 35 aba bikaranza assembly bali ora abarega okore lakini Kisii yetu bwada ji county 45 ward 45 okubagana bono igo Nyamira era half igotoka mautuara aba MCA Nyamira Kisii bare 71 MCAs ba bikaranza ebungali ba kwana mangana lakini Nyamira Eftore Nyamira medego no mbare eta ekiana no ne graskia eskura dana mbeta ni 45 lakini Nyamira oje mbare eta bono kokamba Nyamira unobeke magaba mo debut aba chief officer igona baje korengana umubarori Kisii county ebwate ase what's wrong with the county of Nyamira 0046 ninkiekebe mangana arinde oikarigereriwe oyo nero karegonte binere mumanyi onyanjona likorwase ensemeri mumanyi kurunyanjona liali pia mono wakiri gawe kase studio to switch off tuenda ensemeyo ya wakiri ngonte byari njera bari goja abataniambia baada kunti angure na sika seti atestari mwanchu muri bechi ya kabere ni rimurgedo na ki omosai Kevin Kiptum anyaraga ko bwachi maratoni alego sa record maratoni engia sana karanyaraga ko minyoka chimbero jigoro mono akabune record ya akibichoge lakini baadhiana usoso mumungano wenga kyumo muroya kinire nigakurukurwa ase background yense kabisa aingote ina nyumba njayo amboka bono mosa oyo nigabunete record nyosoma se bechi ya kabere bechi atatoren bechi atatoren muregede na bono soibani tuya oyorumo wasiri bwebindo birubita tanaine na mangana yeri nane ose environment and forestry cabinet secretary soibani tuya bono ya odano mosaja okabero mosaja oe nigatigire machukum yokorera abana abukip bono bolina mosajo bas nyanitenera matuko amaiga bono nigo bako tena bono goika ajugora abukip egaro total is 425,000 nigo bono mosajo orende na bage wanyorera sa konwe karumo wasiri achire goika ase ekigambiro uno mo wasiri gako anda ase ekigambiro orende na kiekale ebeji akane morgedena bono aba bunge koru asobo mo wasimiulo moja wa Kenya nigo babude serikali kubeka nsemo omuroberi o new funding model omuroberi bwagana chibezo cha skuru ana university ni bono ababunge basimiuro moja bakare kobolina yaya oikabono otakire kobekwa inse ake ekyagera nigo yarorekanire buna nobwato bokorekanu gete
boigo nindo chega iga amangana ye jiskuru na kariga ya kamorkire una uyarokana na abanyaruka bange nigo bara si jiskuru ja junior secondary kubwa abamura iwono wedena ngayi go se abana abamura bachire abana abamura nigo batigire osoma jiskuru ose nigo bajira amangana ande yobokabara ayuata kire kurigereriwa ase ense yaito ya Kenya buno roboti rwa bwatogetwe bwango igaro korokena bono abana gosena abana korengana nega seti ba the ajanione visuri yaudana data from the ministry nige korokena yaya nige yaudana abamurana bara bange kubwa abanyaruka asijiskuru anena student secondary school taribuna bilinate balitangani yaudana bono ya siori bana jiskuru nyinge nigo chikabwate na abana bamura bange bayirenda siskuru ubado munyaruko yo kwane rukira litiko inga yachirende ayo na rondoche agendrede kurigererwa nido jabo igo fast ready niga kare kobolia emeroberio ebekwe oyonereru rejuruto akare kobona emeroberi tigebekwe yokurwania ogosara komwana omunyaruka yakoya kwana yuri tukurigoro sense media Kenya Highland University itukuriko chengera omwana omunyaruka nigathena emechando nera mwana omunyaruka agwetera etakire kurigererwa nababwatani bonsi irigo konya abana abanyaruka bagendere ko basiskuru ase ense ya Kenya yungati yari agendete kurigererwa ase ense ya Kenya ikerondoje wainaina mugendia ni na mugenda ni kobono banyarete bago tuara osibagwetana chimeme anigoro ya ogosiekwa kwe university aliasema ya Kigali Arusha campus ekero baigete asibosio bwebunge kwerana Kenyatta University campus ngijanya chigosiekerwa asensemeri ya Kigali Arusha oigo mwancho muri tukiranira sensemo inero ya Daily Nation ni page inero ya gatano limo nigo turochenga achi country chirigo sechinse chiri chigendete korwa ebirengero byabo ase yo yagendrete ihime ya Israel amona Palestine omwancho muri gero yabana nabamanya tangane nigo echinse chinde choro kiri gose charu wetera asa abarai babo nigo choro kanire gose kosira chinse chinde cha Israel ne chinse chinde gosira chinse cha Palestine ase nabamanya bana chinse na kianda chinse kianda nigo chigosira ose chinse isano esato nigo chigosira enseria nero ya Israel chinse nye chigosira Israel ne chinse nane chasira enseria Palestine abo nigo turochenga abarai bande gose goitera sabarai nigo bakirire gose batari kokwana kene gyonsi ase egeyo egendrete inse ya Israel nigo bono ense ya Sudan nigo ya rokirie gosira asense yo ya Palestine nabo igo ense ya Djibouti, South Africa, Algeria, Namibia, Tunisia, Libya and Mauritania nigo chasirire gose chiga kolengana nebirengereri wetira sabarai babo nigo chigo kusegeta gose chigo sira enseri ya nere ya Palestine yo sege yo egendrete ase enseme yo ya Israel umwancho murigere nesege egendrete ase ndagani ogende we somera aso we meningi keko gera Sudani ego chigosira ense ya Palestine nabo igo konengana ase enso bango nkwanire ense ya Sudani nigo tenga nigo bago support aba Palestine ekiagera nigo babwenete konyora ase obwene bwabo ogese kiagera mbabwate independence yabo buna ense yo ya Palestine bo igo to gosika motu mwanchu murigereria jungo kwa asenchera yoko igwetera tu lindo chikonya isomera asenchera iyo memono chinse chire charo kirie birengera byabo ogo support enseri ya Israel nigo ere Zambia tunabaigana kumanya ensete ya Kenya agana amo nense ya Democratic Republic of Congo nigo bono cha soire kose kwetera asabarai babo ne chinkwana chabo nigo chikoro kyanga nigo bako sira ose nigo bara asensemo ya aba Israel ebono nige watenga omora ibwense oinere William Ruto niga tebe atete niga iga ninge go join nigo se niga go so ase ensemo ya aba
asense yonsi likolenta solidarity wasese ense ya Israel igo kinege ntogo chugesomera ninki okogera murai bwense abeteka ukwana mangana igose ninki ekogera ale ase ogosira ase enserio nero ya Israel. Pia sana manjumura na rapora sana ndio kumrekerwa se amagasiti zemambi ya boniga erongo gwirena se gaseti ya testanda kutoka nyete wakiri aingie ndani ya mchengo neli beja no memorgedena ningi yekogera abarai bobwete okubwatana kwa umurai bwenze Dr. William Ruto no murai wa mabasimio ro moja somere amange kero monto agendete gukwana Jeremia Kioni ameongea Andro Jomo Governor Amosenta Bay County ya Nyandarua ameongea Gideon Onjanda Bondo MB wameongea sasa jipatie nakala lako waisomere na ninki kogera abarai bobo ire una Ruto baisi kubada na ingigego chikoba ayo ni garase beji ya gatano mebeji ya gatano kabere nige murekere na mtoni nero kurukuna gatoni wa mchomba ni garode na bono yaigire ngakieri oika Ruto achikubwati umukondo Uhuru Kenyatta babwatha na Raila Amolo Odinga igote buna abantu bali ba central bali ende sana igo banyore buna ense bali angena Ruto oika bachigotemo isigo ekero igo bono injera teyo oika babwatane muraibu ense Ruto na Raila oyo gatoni wa mchomba okargote base beji ya tano na kabere beja tano atotonerie emurekete muna King Charles 3 nigo abobereirie gotara sensi ito ya Kenya asemeroberio awa yege serikali kurwa sense meru ya Brighton igesomero nanga kibono King Charles 3 akarota rense ya Kenya na ndiagoja inyanyore asebeji ya gatano na gatato ikiagara njino ko juderidu na gotebina oyenyorere ko bibwe somere epeche community murekete na bono murai bwense ni garute kurega tindi ko jasa bobisabe serikali anene bali bakwirira amanani goturubaniwa na gusariwa sense ya Kenya karatete anga bobisemero ngebe na batato ni go bakiru isiko ekere kyombegeri ya DC ya kegendete no botuki bagotoekana nobo korekano babwate ni go bakwenda isiko nane bagambigwe ne serikali ayuna arondoje amurikire boiko asebeje yo ya 10 nino jina omokori emeremo oyo mo ose medical worker ni oyubono nyarde kago jutiwa oroe no mwabisaba banyanyimbo emyaka ebere ya etire enkagi ya COVID-19 ni gobono ekigambiro gya boririe medical worker yo akanu 1.5 million yo jutiwa oroe kwa more tereire kwewa 1.5 million. Inspector General of Police Chavet Kome, Indhiria Cabinet Secretary Kithure Kindiki na Directorate of Public Prosecution ni gobono ba boriwe kwene kibona fine yeyung kwa kanwere kochi ase omwabisa oyo James Otogo Ogero. Montonyori 1.5 million asogo jutiworwe no munyanyimbo asinga giri yengage ya COVID-19. Ayo naragenda daze beji ya 10. Poigo liberario kumurusia Kawira Mwangaso mugavana wa county ya Meru ndira poa igorenda te gotsindia alia ekarabono abobisa awao bakwatana na abobisa bakari kubudingoli wana kuborwa ninki bamanyete igoro ya mangana alia bekereire umugavana wa county ya Meru ebunge ye county yo nigo chikonyorana no mokonyi ebu mugavana we county yo ya Meru amona abobisa bande baerere ingakibamaite igoro ya mamochari Kawira Mwangasa anyarire igako ubekerwa kanungo gocharari usingo myokyo ikase beji ya 12 neri murede na bono counties use aba counties niko chikari kuboliwa kubwaterana naba MCA naba bunge erigo kinie birengo byobo chenu asiji county awao asi ense ya ito ya Kenya yunaro agendete kumurikerwa ebeje 13 nige murikete na bono ligoli liechibando na balira iranense ekero abalemi baganyete ligoli lidira ligwe bene ne serikali wetera as ministry ya agriculture eyedenene na mithika rinturi ayunaro agendete kumurikerwa asiga city ya the standard nande njendo jina no ngokoro ekiagera na hotebiri aya agendete okorekana gose aya asiga city ya the standard Tokoiranira ase gazeti nero ya Daily Nation ase page nero ya 5 na 3 nigo morai wense agendete
egoseko beka egekuru gucha saba obisabali ba okora oburendi ase manani abwasacha gitie obo tuki ase bukurumi bwa baire ba kwane kigwa ase ensemeyo ningobona atabetebuna niga abanyanyimbo abwe 29 barachiko bwatu kuimukirwa egetambukiro egetindi abanyorekana bakubwatu wanobo osekonyorekana asa kongo ase ensemeyo yobokurumi ningobona atetenga kolengana nensi ya Kenya muna obokurumi nigo bwabeire omochando monene na nigo aliete iranga nigarachi kwene kinga abanyanyimbo mbaligo chigo soyanania osembati ko chigo kora ebikore ebyobokurumi anene aso ogotagora amanani asense yetu ya Kenya mwanchu murigiri nyorenga niga abanyanyimbo 5 baba bakobe kubyara sense meri echipara abu baba bakumukiri gitambo bagendete okorubo tuki aseki gekogera bakora obokurumi umwanchu murigira nabo gwaisomera ai gazeti yo asubu imano inga ingbotu ngosingetambukiro kibara chiko baba koimukiriwa una abanyanyimbo oyo togosuka motwe ase ogokorera ase page nero ya 10 ni watroche nga omo Brighton wose omo nene goso King Charles oyo gatatu asense ya Brighton ni gwarachi gotarira ese to ya Kenya ayanko kwatikana no mora ibwense komo gane wose kumwarigania gose kumugania gotumotumira liuko ryogocho gokwani ense to ya Kenya ni garachi gocha sense to ya Kenya Ochakira chitariki 30 neyemo amotienyo yoiga goika chitariki 3 na ryaga neiri goika Kenya erio inande onyoro mwanchu murigire inera 3.9 gosenera ogosoko gotangani gose ogotaro gotangani omora yo yugwense yugose King ya Brighton gosoka yese anyora obo egucho yoborai ase enseyo nigobana omo nchu murigire ria omo Nkolengana mo British Commissioner asense yo nigo agotebaneri waigan ani ase atebete ngati ayenko kwatikana noko arikani gwa komora igwense chingaki ense to ya Kenya egochigo chingera emyaka 50 nomo gesatonyora independence gose gotonyora obosibore nigo omwanchu murigiri nyorenga chingaki mamo mwabo omonere Charles anyorete egutwa buna nere omo Queen ase enseria ya Britain niyo aringe etaro yaye aiga Kenya rigo mwancho murigererio niga aringe kotarira enseto ya Kenya omwako 1952 kerabwate myaka 25 nali anyorete egutwa gosinali anyorete amangana ko rusobonga bono naye ugochikoba Queen asense area ya sabo ya Britain ngo mwanchu murigeria nabo ogwesomera ase obwimimono ngaki King Charles agosena ki ancheranete wocha asense to ya Kenya ase okora etaro yaye entangani igesa asoa ase oborai yone taro togane tusemedira chikoba etaro yogoseni kabisa ase unyorena ekero Queen Elizabeth asira muraibwense Dr. William Ruto konyora swere iro bogambiga na chiete wika sense meyo dia igobwa matobo yambole gati ense ya Britain ense ya Kenya turachikonya kerago jogochanga kigo chikoba ekerere taro ya entangane nyore na ense mbiya ense ya Britain anene inheritance yekobaria ekerobora ibokoba montoira na inheritance na benga bana rikale koruya kabere ingagi mugambio kindende asinse jinde bagite bagonjero na Kenya amatari inheritance mayo jise jinde yo majume tinse jinde tara tware constitution eyo nikwera montona gomboni na Dorcas na Brighton kora to erango bia ingeko gara Israel bakorwa na Palestine etura motebi dana Dorcas na Brighton ingeko gara tubeke ngo biese yeyo ingego changie se yeyo korekana asense meria Israel na Palestine ebintu mbiro bira agose na tebe na chimbebe nebintu mbiro ebinge bakubuna asense yo na bibyo mondo ade tomote bina tumwambie ni nini aso inachangia ese ya aseboni gatara menga chimbebe inchiroro bako chimbebe mete ngorigera bale ebintu kose ense igaye totenga ense to enchega iga mbwata akamugonda gake Brighton abwata akamugonda kanene bono ngote mabale ko kwanira use
kurwanirira ase chimbe ase nseyo ayo ntochikonya manya aso bwe memo no se ndokandira ko manya mondo yabo na ntutari ndujumanya ne yabo na kina mate nande no mate na about nitaza challenge ngende nko ndo batei ako ngo provoke abana isikati aba Palestine na ba Israel mpare ba provoke abande ekyar esegi ne riye bibiria ose bado dari ya bibi wana nese gitoroje eriye bibiria to gosoma ayere ba mede uyaras gina abanta ba Palestine aba Palestine nabwa bari barengete Bible na ba Israel gose abana bangao that's what gitu kardoro rajangia ke wakiri ngoso abari abana bari be bibiria gose abana bangao bari to so one to ko genda gukoro obo tukitumenga nabwa bagose na bari bangao Besano manjumo rero Ndizi TV akarto gosoma mangana Israel Israel mede Israel kronye soma bibiriko no yorina Jacob ngaki abede yorina aba Israeli mbaro dari bakana Egypt usugurere mabu ina bokorora naki ense eyire mbaje talia by the way kro soma ntuba Jerusalem ntwarana no mura wense ngwana Jerusalem igo meaning ina Israel yeye asire it is no Jesus Christ yaringe that's the fact because ina no aringe Jerusalem ngwana tororo abantu ngwana bari baramba kebintu biri ngwana bari baro basaba ense ina berego ebo igo aba Palestine aba osiko soma history ya amangana ngaki yachete nabokorana aba British mpajangirede ense watan nogona ikatwarana Israel state of Israel ikerna bagata komiga aba Palestine ntubade ndogona Gaza alia Gaza mede usigurere ase map umajumere bano ndajorete map tanga joshuna bagote biabo ndugere bakubuna Gaza Gaza gedasi nini kero Israel to tanga neta kirgo tegi full responsibility asab reba kumajo tanga monyo buna asa Gaza ni garate nengu nabwate madini mede usigorana madini asa madini ara asa yuika arwanedo mede no nese ya Kongo iko na madini sana asokora gisegijire in the world kuna kitu twende sema ya Kongo twende sema ya Somali twende sema ya Russia twende Israel na Palestine ejiziro ese ya Thailand ebintu mbiroro ese Thailand nero ne ebintu bitio keretorro torre Iran na Iraq ngorwa na jire ngo ebintu ngo ibutore kabisa ibo otige segi mete segi ederia oborai esege nigere yemebaga nandi nigere yokurwanda madini gete koma kodano monte tate gova arona ngaki ako maintain ebintu biri duwedena abantu bande nkwenda bare akikorana ekoranga gaseti ya nation hade ana insekichigo sira esegeye ngo kere yasiro politically and yasiro as by geographically ngayere chinsegede yebe kasegede mbale bagosia ndwaro ja sensema ya America Washington DC ndwaro ja aba bwatani bali bagosira aba Palestine na bali bagosira Israel baga crash bali tena ya it's freedom for aba Palestine it's freedom for Israel igo Israel kurwanira bali akantu kali kagaza nandi kento kire bakurwanira alia bono buna yaje deiga aba Palestine mba provoke Israel kama provoke Israel bono it was a revenge mission ekatoro jena nere prime minister naito nani huyu wa Israel Benjamin Netanyahu na tebete nebuna it will not as usual it will be casual this we will make sure that they to a domain asisema Palestina barba tena bono it will not as usual ndurugwera nice yobone segi eita esegedire na bantu bande ndoro jena Israel abande ngote abana America is supporting Israel China is supporting Israel or say Palestine iwono wedena there is some interest lakini ndo bako buna osiko lya ganta kuma joe akaraga kesana Gaza akaraga kesana in that map ndo bane bare kwa giuna why Israel danga yabete Africa mede bali baso mede geography ntoso mede ndo na jigsaw fitness ibano ko ba season ndo bade ndo na jigsaw fitness ekaro ko ria maje amaje ekaro so ma jigsaw fitness mede we have theories then it say that you believe in history or you believe in Jesus Christ or say in God ekaro so ma history ya geography oko debona ense ya renge ya bwatain but because of water egaja ekanyerus isoko tora jima bujiri orusia majali ojirani
Even that what we call Chicks of Fitness, yuna sasa media geography to asomete miaka ya 1980s. Kwarode. Nanto kaito kasomi wona nga kiman abede ndobade nga kimonto abede involved evolution. Nga itu aja ke to tira mpaka to aja koba no jinyorita ngi perisote. Nyorete nga to chakrete homo sapiens. Ndobade homo sapiens, ndobade homo erectus, ndobade goja mpaka na kimonta chite kokina. Ibono theory eli na kimonto homo abris nga kimonta to kina mpaka kaja gotenina. Na bono ne dualenge buna mosio bikondo. Ibono ini story eli bono Somali. Lakini bono so historia ya Palestine. Mpare mbake buku. Samsoni monto garing. Samsoni garing como currency ya Palestine. Banto bare como ruan. Ana kenda de indikire timba. Buya sana. Ibono history nengia ana nengo ikere ya tokonya tu manyana ngaki ya lengi. Yorena ese yinga kia arenge kurukale mpaka bone ilikuwa mete kusuza karosa manone Biblia ngora soma because nyogo de Biblia ngo soma ni constitution ya Kenya ni ya South Africa ekero gori re by Biblia no Gideon ekara jigurwana ba Emirates ngaki arenge goje mete segi eneror bono teso tane segi aba Israel meta ba Israel bar mbaba people have weapons mpaka bone chi weapons yugoro sugune jiak ngeko re bonduki yalo sedu no munyama usine binadamu. Aba bisa usebono urende ko seria babisa. Ko seria babisa. Bona babi. Omajumo lero Ndizi TV mambingi yato endete ko kwana amangana abere atatu iga noje wakiri amechaja ndani ya nyumba negisa jaye konyo jikire twarikora kwana abere atatu ekerorende tuganyete na serikali ya tena ya kanyiru akani koti bina wasigari mbari chukwenda sisemo ya Haiti. Teatorone ayonsi kuja kwana torena deri chiko kiriko batigwa ekero wakiri asoire ime yomorobere. Nabarigo mwancho morigere buna koigwa ase gazeti ya Daily Nation nga bona enganeri ya mambo ni matatu yo muraibinse nabera chuko kubeka asa kongwa kerora abe chuko konyetumika igo ayonsi nto chukumanya kurwa saba wakili beito igo gendera kuri ita seniki Ndizi TV tegato so sense media ende ye studio itonya ale ko aregania abageni beita setukori alero obabu ansu ubo Gusii nero Ndizi TV igeta seni kiyakegima no morobiro Ensakia tumera neche chitari egusege kegeke tegato wa aba aligania aba wakili beito Ndizi TV ubwansu bw'Gusii eikeye aso roboti wa bene turi no kugania konene tororenga finance PDU nkiye bwate gukia sabantu ba township n'abantu ba Nyamira County as a whole ugusangereria kwebango negintu kyengencho kebweneretse kumurekerwa ase oboime revenue collection ntotagete korwa ase county ya Nyamira lakini government yoka nere go create environment yengi ya biashara. If the border people, the market mama mboga is actually paying for these services, as a county we are also committed on ensuring that they get services back from the government in form of market sheds, in form of border sheds. Aiga na watu bwenerete tonyo ale no agento kende go nonya igoro yo bulimi batarete bulimi anga kurwe se project ye tonyo ale ko tagisi ekerenga ekenene gyo gusangereria ebirengererio nkugani koranga abamenyi be county Nyamira nkube kubale ase emesa ekero kya magenderero gotwale go sabanga chibase je kala jira sangereriwo chikole meremo chikonye